Mông anai kơmơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing, Jrai News Free hăng mthưr kơ tơlơi ră ruai. Ră ruai kơ tơbiă kơ ană ƀuôn sang ta mơ̆ng hlâo truh kơ ră anai hmâo kơ tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng hăng tơlơi lŏm ta kơ tơlơi truh kơ ană ƀuôn sang. Yua anŭn phrâo lơ tơm dih lơ 10 blan 7 hmâo tơlơi ur krao ƀơi anih Washington DC, ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Yua anŭn tơlơi anai yua mơ̆ng pă phŭn kha kơbiă rai kơ tơlơi ur krao. Yua dah hăng tơlơi Yuan ñu dưm kơ tơlơi soh kơ ană ƀuôn sang ta lĕ, ñu lĕ kơ ta lĕ, jing hiư̆m pă ñu yap mơnuih ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta khủng bố. Yua anŭn tơlơi khủng bố lĕ hmâo hrơi lăm lơ 11, lơ 10 blan 7 thŭn 2023 anai lĕ, ta ƀuh ayŏng adơi ta met wa khŏm tŭ čăt ngao. Năm dah mthưr kơ abih bang hơdră kơ tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ngă. Yua anŭn mơi anih huyện Đắk Lắk, huyện Ea Tiêu, Ea Tiêu anai lĕ, huyện Cư Kuin anai lĕ hmâo dua anih anai lĕ hmâo mơtuh pơphao yua lĕ mơnuih ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh kơ tơlơi hơdip Yuan ngă sat, laih dơ̆ng Yuan prai kơ lŏn ala, pĭ pet sang anŏ čăm biêng mơnuih ƀuôn sang. Yua anŭn hrơi lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 hmâo tơlơi mơtuh pơphao hăng tơlơi pơdjai mơnuih kơ yua kơ ñu ngă. Hơdră anai lĕ ƀu djơ̆ yua kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta ôh. Yua anŭn tơlơi anai met wa, ta ƀuh hiư̆m pă, anŭn mơi brơi kiăng răk kơ tơlơi hơdră, ih phŭn khan lĕ yua dah lu mơnuih ƀuh laih kơ tơlơi Yuan ngă kơ ană ƀuôn sang ta. Anŭn ñu lĕ, tháng 5 vừa qua, hàng trăm gia đình người Ê Đê ở buôn làng thị trấn Ea Pôk, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk đã biểu tình công ty cổ phần cà phê ñu yua thu hồi đất của người dân bản địa Tây Nguyên. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă, mơ̆ng phŭn kha ană ƀuôn sang mơ̆ng đưm đă hlâo dih anŭn ta ƀu hmâo rŭng, ƀu hmâo kơt ôh. Tui ta tŭ añ hăng ñu, ñu ka suan lŏn ala ôh. Kơnơ̆ng ñu đóng thuế, laih dơ̆ng ñu mă brơi ană ƀuôn sang mă prăk ñu tuh jia lu, ñu yua mơ̆n prăk xã hội đen. Yuan yua tín dụng đen anŭn, lu pơmă ta dui chịu. Samơ̆ hiư̆m pă ră anai ñu thu hồi lŏn, mă lŏn kơ ană ƀuôn sang tăp năng djơ̆ lŏn sang, djơ̆ lŏn hma, djơ̆ lŏn đang cà phê, djơ̆ lŏn hma ia. Yua anŭn hơnai lu mơnuih ană ƀuôn sang truh hmâo tơlơi rŭng. Anŭn hrơi tơm brơi anŭn lĕ, tơm dih anŭn lĕ, lăm lơ 10 blan 7 anai lĕ hmâo ayŏng adơi ta met wa khŏm tŭ čăt ngao, nŏ abih bang hră phŭn kha kơbiă kơ tơlơi pơtuh pơphao anai Yuan lĕ kơ ană mơnuih khủng bố. Ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi khủng bố mơ̆ng pă kơbiă. Laih dơ̆ng hlâo ayŏng adơi, met wa ayŏng adơi, ană mơ̆n plơi pla ta lĕ dŏ anih ƀing Đắk Lắk anai lĕ hmâo lơ 11 blan 6 anai lĕ hmâo. Hlâo ñu ngiăng nao hiư̆m pă, ñu brơi video hlâo. Ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Brơi công khai, brơi kơ mơnuih ta ƀă ala hlâo. Tơdah khủng bố, kiaŏ tui hăng Yuan ñu dưm. Ta ƀuh arăng ƀu hmâo pơdah rup, laih gôm ƀô̆ mơ̆, ñu khủng bố ƀing sang mdrŏng. Ñu khủng bố ƀơi công ty anăp công ty prŏng lu ñu khủng bố. Anŭn ta yap khủng bố. Anai hiư̆m pă ñu nao dah kơ tơlơi kiăng ƀơi kơnuk kơna, sang kơnuk kơna, ƀing hlơi pơmă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu nao dah yơh. Anŭn ñu lĕ anai, người dân làng đã tập trung đông đảo để phản đối việc công ty cà phê hủy hoại hoa màu do người dân trồng trọt. Nhưng hình ảnh được chia sẻ cho thấy lực lượng cảnh sát cơ động cũng có mặt hiện trường và xảy ra vụ va chạm với dân. Đến ngày 28 tháng 5 vừa qua, người dân tiếp tục tổ chức biểu tình, khẩu hiệu giữa để yêu cầu phía công ty cà phê trả lại đất. Báo chí nhà nước đến nay không đưa tin tức gì về sự việc xảy ra. Ñu mơdăp hĭ abih bang. Samơ̆ pơmĭn lĕ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lĕ ñu mơdăp hơgŏm ñu lĕ ayŏng adơi. Samơ̆ hơgŏm samơ̆ ta lĕ ôh. Yua anŭn anai, hă anai hiư̆m pă, truh hmâo kơ tơlơi rŭng truh djai mơnuih lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn. Hmâo tơlơi tuh phao tơlơi djai. Hmâo dơ̆ng truh lơ 10 blan 7 thŭn 2023, hmâo tơlơi ană ƀuôn sang ur krao. Pă anih čăt ngao. Ñu iâu người Mỹ gốc Việt. Yua anŭn. Anŭn anai ñu pơdah ayŏng adơi ta lăng ih hmư̆ laih video kâo mơi ruă ruê. Mă mơ̆ng blan 5, laih dơ̆ng truh blan 6. Mơi lĕ pơthâo abih bang ană ƀôn sang ta thâo hlâo laih. Nư anai ka hmâo bruă pơtuh phao. Ka ƀu kơ̆t ôh. Lĕ ƀing ih lăng kơ lĕ video hơđăp ih thâo. Mơi lĕ arăng sơmă bruă, abih bang bruă, arăng djru bruă ană ƀôn sang lĕ thŭn anai lĕ. Blan 6 hăng blan 7 arăng mă bruă kơ ta yơh. Yua anŭn mơi pơdah pơhlâo laih kơ ană ƀôn sang ta. Samơ̆ ană ƀôn sang đa lăng, đa wơr hĭ, đa ƀu hmâo sem lăng ôh. Yua anŭn kơ. Laih dơ̆ng hmâo dơ̆ng mơ̆ pô sa čô pơ Mi dih, pô đah bơnai, ñu hăng tơlơi đaŏ. Ñu ruai tiên tri, ñu ruai tui hăng ñu lĕ hlâo. Hmâo anih ƀơi lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rŭng. Anŭn kâo chia sẻ mơ̆ video ta ih ka ih lăng ih ƀuh. Pơñen kơ tơlơi dêh, mĕt wa. Ih ƀuh. Sui laih ñu ruai anŭn. Thŭn 2023 anai hmâo tơlơi rŭng. Krăp ta ƀuh yơh. Kơ tơlơi anai. Yua kơ tơlơi anai ta ƀuh laih hlâo kơ abih bang bruă hơdră ƀing kơnuk kơna Yuan. Laih dơ̆ng ƀing tơpul ta hiư̆m kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Ta thâo pơñen yơh. Kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn anai mơi kiăng răk dơ̆ng kơ tơlơi anai lĕ, yua dah mơi răk lĕ ƀu hiăp anai lĕ hiư̆m pă. Tui Yuan ñu lĕ ƀu hmâo tơlơi lŏn ala ôh. Yua dah hăng tơlơi mơnuih ƀôn sang ƀu kiăng lĕ hmâo mơnuih sơyuk, hmâo ča tĕč ngao. Anŭn yơh hmâo pơtuh phao, anŭn ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ anai, ngày 28 tháng 5 vừa qua, người dân tiếp tục tổ chức biểu tình càng nhiều, như khẩu hiệu băng rôn yêu cầu phía cà phê phản đối, công ty cà phê phản đối người dân. Ƀuh yơh. Brơi ƀing công ty cà phê phản đối người dân, lĕ kơ lŏn ala anai hiư̆m pă, brơi čăm piêng. Lu mơta kơ ană ƀôn sang đa nao sang krư̆ đa čuh tơkai čuh tơngan yơh. Yua anŭn anai dơ̆ng, hiư̆m pă ta ƀuh. Buôn làng hiện có khoảng 250 gia đình, tất cả đều là người thuộc sắc tộc Ê Đê bản địa và toàn bộ người dân sống dựa vào canh tác nông nghiệp. Yua anŭn tơlơi anai abih bang ană ƀôn sang ta hơdip amăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă hăng tơlơi pla pơtih kơtor đôč. Samơ̆ ñu mă hĭ lŏn. Hiư̆m pă? Mă hĭ glai, mă hĭ hma, mă hĭ sang hĭ kơ ană ƀôn sang thâo hơdip. Ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng, người dân bản địa cho biết họ vẫn di chuyển canh tác thời xưa. Hă anai hiư̆m pă tui di chuyển mă ƀu dưi dah. Ih chuyển pơtih chuyển anŭn tui, ñu lĕ lŏn kơ nhà nước. Anai yơh. Yua anŭn ñu lĕ nhiều đời nay người Tây Nguyên đã khổ vì Cộng sản Việt Nam. Tuy nhiên, sau năm 1975 thì bị nhà nước lấy và giao cho doanh nghiệp nhà nước là nông trường cà phê Ea Pôk, sau đổi thành công ty cổ phần xã Ea Pôk, chiếm đất của người dân. Anŭn tơlơi ta ƀuh kơ tơlơi dleh dlan hăng ană ƀôn sang ta lĕ, hiư̆m pă kơ tơlơi ñu mă bruă. Kơ tơlơi anai rŭng răng kơ ană ƀôn sang. Tŭm video anai kơ mơi hmâo abih mĕt wa. Abih bang ñu lĕ kiăng hơgăm, anŭn tŭm video ayŏng adơi mĕt wa ta dŏ anih čar rơngiao adơi dŏ brơi tŭm anăn, lĕ tŭm video kơ tơlơi tơbiă mơ̆ng lŏn ala ñu lĕ, lŏn ala Tây Nguyên lŏ hơdip hăng ƀing ñu mơak đôč. Yua anai lĕ hmâo tơlơi rŭng anai lĕ ñu djai mơnuih ƀơi anih. Yua huyện Cư Kuin anai lĕ, dua pô anih lĕ yua mơ̆ng čar ngao mčŭt, yua anŭn pơtuh pơphao. Laih dơ̆ng ñu yap mơnuih ƀing anŭn lĕ khủng bố. Yua anŭn anai. Yua anŭn lŏm ta kơ tơlơi anai lĕ arăng ƀu hmư̆ kơ tơ ñu ôh, hăng tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam ñu ngă hăng anai. Anŭn lĕ ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ană ƀôn sang ră anai, hăng tơlơi ur krao, hăng tơlơi rŭng răng. Anŭn anai ñu huĭ tui kơnuk kơna Yuan hăng anai ñu ĕp mơneč mơ̆ng mơ̆ kiăng krah hơdră, hiư̆m pă mơdăp hĭ kơ tơlơi anŭn samơ̆ lĕ mơ̆ kơ tơlơi ñu ƀu lĕ anŭn tah. Ră anai hiư̆m pă arăng tui sem duah hăng tơlơi ñu mă bruă hăng anai. Yua anŭn. Tui sem duah hăng abih bang bruă kơ ñu, ta ƀuh mơ̆, tui kơ ñu lĕ mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ, ƀu hmâo tơlơi hil nač tơ ñu, ñu lĕ pô hlơi ngă, pô anŭn čư̆ yơh. Yua anŭn. Kơ abih bang bruă ih ƀuh ñu čơplư hăng anai, djăp anih, djăp tring, djăp kwar. Kơ tơlơi lŏn ala, hăng tơlơi bruă kơ ñu ngă. Iâu mơdĕč mơdar kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing Jrai New Free mơthưr hăng tơlơi ruă ruê. Mơi ruê tơlơi čun mă, hmâo mơnit mông mơi mơđung hloh hloh tơ yua anai mơi tŭ ƀiă mơnit mông ayŏng adơi ah. Kâo pap ñe ih kăp lăng asăp mơi tơlơi krăp hrơi mông rơblĕ kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn rơkâo tơ ih čang rơmang hăng tŭ tơgơ̆n abih bang bruă arăng tơmă bruă kơ ta thŭn anai. Yua hmâo laih ayŏng adơi mĕt wa khŏm tuan ta tŭ anih čăt ngao. Mơđung hră laih mơđung hăng pơdah kơ tơlơi bruă ngă anŭn ur krao ƀơi anih čar ƀôn hơkŭm. Laih dơ̆ng tlâo anih jing ñu nao. Laih dơ̆ng anŭn mŭt mơ̆ng văn phòng dơ̆ng hăng anai ƀing dah kơ tơlơi tŭm hră mơar. Tŭm tơlơi tài liệu laih hră mơar mă mơ̆ng ñu hmâo bruă mă mơ̆ng hlâo pơtruh ră anai yua kơ tơlơi lŏn ala sel ană ƀôn sang ta rŭng. Anai yơh tơ, bơni abih bang ƀôn sang khăp ing.